Gde je taj džukac Cornelone? Momenat. Amore mio, tražite gospodin menadžer. Ovo ne može biti bez nas, sigurno. Ovo mora biti džentlmenski dvoboj. Mi biti sekundanti i suditi na sicilijanski, ne na balkanski način. To znači ja njemu opaliti metak s leđa. Stupido, ti otkriti naša strategija. Sada dati posljednja reč na signor Cornelone. Prego, sine moj. Ti si hteo da otpeš Silviju i zato si zaslužio metak. Dati posljednja reč, signor menadžero. Prego. Ti si zaslužio metak. Zato što si želeo nasilno da prisvojiš Silviju. Ja teo da prisvojim Silvija. Ti Silviju. O, majke ti ga spopatrljim. Kara Silvija, ovo je sve zbog tebe. Za tvoja ljubav. Silvija. I love you. I love you. Zbogom ljubavi jedina. Zbogom. Cornelone, amore mio, arrivederci, ciao, addio. Pa Silvija... Uno, due, tre, quattro.